Tura kečč d wagi i d ssinima en général, d wagi amek i tebda deg umaḍal. Ma d-nuɣal ar ssinima taqbaylit, ssinima taqbaylit i wakken tnulfa-d, i wakken tebda-d, acku d tamurt n Leqbayel. Nekkini amek i d-nniɣ, nniɣ-d tamurt n Leqbayel, akken tettwalim, d amḍiq anda yella ubeḥri n tẓuri, deg-s si yemma-s n zzman. D rreḥba anida timlilit, anida tettemlili tfekka d wakal i wakken allaɣ ad d-yessufeɣ iḥulfan n wul aqbayli yeččuren d tayri, tugdut d userhu, akken daɣen yeččur d lqerḥ d uzaglu seg icenga. Dɣa syagi i tebda ssinima taqbaylit. Uqbel ad bduɣ asarag-inu, ssinima taqbaylit, fkiɣ-d yiwen n usteqsi. Tella neɣ ulac-itt? Le cinéma kabyle, est-ce que tella neɣ ulac-itt? Tiririt ɣef usteqsi-agi ad yili di taggara n usarag akked uskasi. Ssinima taqbaylit tebda-d, nekk ɣur-i, tebda-d s yiwen n wergaz yesɛan tazal, d netta i ɣ-yeslemden, d netta i yerẓan tasalu, wagi d Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ. Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, akken tessnem akk, d mmi-s Uzellagen, d yiwen ilulen di 15 di furar 1963 deg Uzellagen. Yemmut ass n tlata di furar 2013 di Lezzayer Tamaneɣt. Deg useggas n 1960, yekcem ar uɣerbaz n ssinima di Fransa. Institut dinna daɣen yexdem di tiliẓri akked ṛṛadyu n tmurt n Fransa, anida yexdem la production kra n les émissions dinna. Dda Ɛebderreḥman, d netta i d amezwaru yexdem asaru s teqbaylit, imu qqaren Taddart Yettwattun, d yiwen wungal i yura Dda Lmulud At Mɛemmer. Ɣas akken llan wuguren, llan waṭas n tɛekkarin i s-d-izwaren i Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, d acu kan, netta s tin n timeɣnest, d anect-agi i t-id-iqqar, nekkini d anect-agi i t-sliɣ sɣur-s, iqqar-d belli asaru-agi yexdem-it s tin n timeɣnest, le militantisme, acku yebɣa, timar-nni yettmeslayen d tayen, yebɣa anida idles aqbayli neɣ s umata tamaziɣt ad d-iban di tewlaft, d l'image. D anect-nni, d netta i d amezwaru yexdem-d asaru s teqbaylit. Nekkini ur keččmeɣ ara ɣef les détails n Dda Ɛebderreḥman, xaṭer ẓriɣ belli Ǧamila ad d-temmeslay s waṭas ɣef wannect-a. Nekkini ad d-mmeslayeɣ s telqayt ɣef lḥaǧa nniḍen. Argaz wis sin i ixedmen asaru daɣen s teqbaylit, wagi fell-as ad s-neɛfu Rebbi akken ma llan, d Ɛezdin Meddur. Ɛezdin Meddur i ilulen ass n 8 di magu 1947 di Sidi Ɛic, yemmut ass n 16 di magu 2000. Deg useggas n 70 yekcem ar uɣerbaz n ssinima di Musku. D netta i d-ixedmen asaru s tmaziɣt imu qqaren Adrar n Baya. Dagi ad twalim leqdic-ines, aṭas n yisura i d-yessufeɣ, aṭas n warrazen i d-yewwi di tfaskiwin tigraɣlanin. Yettekki daɣen deg usnulfu aṭas n tdukliwin tidelsanin n ssinima neɣ n ssindika. Argaz wis tlata d wagi, Dda Belqasem Ḥeǧǧaǧ. D yiwen wergaz ilulen deg 1950 di teɣremt n Sɛida, netta n Tgemmunin. Deg iseggasen n 70 yekcem ar uɣerbaz n l'INSAS di la Belgique. Yexdem dinna di la Belgique deg useggas n 1977 almi 78 di tiliẓri n tmurt n Belgique francophone. D netta i d-yessufɣen asaru Macahu. Daɣen d netta i d-yessufɣen asaru n Faḍma n Sumer. Talalit n usirem. Asaru amezwaru d Taddart yettwattun. Amseḍru-ines d Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, tafares, la boîte de production-ines llan tlata, akken tettwalim dagi, le CAIC, l'INPA, akk API i yellan din akkin. Akud-ines yesɛa azal n 127 n dqiqa, yettwaxdam deg useggas n 96. Yella Udrar n Baya n Ɛezdin Meddur, la production-ines, c'est une boîte française, iwumi qqaren Caroline Distribution, yesɛa azal n 150 n ddqayeq deg useggas 1997. Yella usaru n Macahu, tamseḍru-ines d Belqasem Ḥeǧǧaǧ, tafares-ines, la boîte production, llant snat les boîtes, Les films sur la place, akked Imago, i yellan deg-s en tant que fondateur, Ɛezdin Meddur, llan aṭas deg-s, les réalisateurs en tant que fondateur n la boîte-agi, akud-ines yesɛa 90 dqiqa deg useggas n 95. Asaru nniḍen d Si Muḥ Umḥend, L'Insoumis, i t-id-issufɣen d Yazid Xuǧa akked Racid Ben Ɛellan. Akud-ines waqila yesɛa azal n 97 neɣ 96 deg useggas n 2008. Sin yusa-d Urezqi Lbacir, L'indigène, i d-yessufeɣ Ǧamal Ben Dedduc. Wagi yekcem di le cadre, ala wagi i yellan di le cadre l'Algérie capitale arabe, d wagi i mu yesɛa le budget, wagi mu yexdem useggas n 2007. Sina, ila usaru nniḍen daɣen di ssinima, wagi daɣen, même wagi daɣen di le cadre-nni, l'Algérie capitale arabe, en 2007, d Ɛli Muẓawi, Mimezran, i d-yessufeɣ la boîte production Slina Prod, akked yiwen wergaz daɣen s wazal-is meqqran, Ayt Sɛada. Yesɛa 85 dqiqat deg useggas n 2007. Sina nruǧa alammi d 2014, Faḍma n Sumer. Faḍma n Sumer yettwaxedmen di le cadre-nni, l'événement-nni, 50e l'anniversaire de l'indépendance de l'Algérie. I t-ixdem Belqasem Ḥeǧǧaǧ, afares, la boîte production Macahu, yesɛa 96 dqiqa, anida yesɛa une autre version, feuilleton, yesɛa tmanya yeḥricen. D wigad-agi i d isura n ssinima taqbaylit. Llan setta isura, d wigad-agi i d isura. Wamma ayen nniḍen, mačči d ssinima, inna i mu neqqar les téléfilms, la production télévision. Ayen akken i d-nettaɣ les CD di ssuq, winnat, tin aytmaten, dagi ilaq ad nesseɣti ismawen-agi i nferǧen-nneɣ, ass-nni belli tinna mačči d ssinima, tinna d la production télévision, xaṭer ma nwala yella la différence entre un long métrage cinéma akked téléfilm. Xaṭer vidéo d ayen yeɛnan la télévision, mačči d cinéma 35 millimètres, mačči d ayen. Iɣeblan n ssinima taqbaylit. Ssinima taqbaylit tura tesɛa lixṣaṣ. Lixṣaṣ n tedrimt akked lixṣaṣ n usbucceɛ, la publicité. Amek i yella lixṣaṣ-agi? Tadrimt udabu n tmurt n Lezzayer. Akken teẓram, tamurt n Lezzayer tesnulfa-d yiwen n l'organisme deg useggas n 68, le 15 novembre 68, mu qqaren la FDATIC, Fonds de développement de l'art et de la technique de l'industrie cinématographique. Tagi, inunfa-d par ordonnance numéro 68 212 612, le 5 novembre 1968. Wagi d yiwen l'organisme yettmuddun tadrimt akk i yisura. D acu kan, yella miḥyaf. Miḥyaf deg wanda yella, nekni nhedder s ttbut. Ad wen-d-sekneɣ ayen sɛiɣ nekk ɣur-i, ayen d l'archive sɛiɣ deg ifassen-iw, xaṭer zemreɣ ad kecmeɣ la FDATIC, ad ttawiɣ des statistiques. Mi ara twalim annect-a, ad twalim belli xedmeɣ-d un tableau si 68, seg useggas n 68 i d-innunfa la FDATIC, alammi d 2018. D acu kan, nekkini ma twalim, xemmeɣ dagi alamma d ayen sɛiɣ dagi, ahat ayen akk yettwaxed i tefka Tnafdatik tadrimt, alammi tmanya, alamma d 2014, anida ulac aṭas n isura s teqbaylit i mu d-fken tadrimt. Si 68 alammi d 2018, ad naf belli les projets i sponsor, i yefka tadrimt Tnafdatik, ma ulac akk, ma ulac akk, zemreɣ ad wen-iniɣ azal n 60, neɣ ahat ugar n 60 les films cinéma i yellan, cinéma i yellan, ala setta les films s teqbaylit, akked yiwen n lfilm s tcawit i mu yexdem Ḥekkar, La Maison Jaune, ala winna i mu d-fkan tadrimt. Yerna mi ara tkumpariḍ tadrimt i d-ttaken i les films-agi s teqbaylit d les films nniḍen s tutlayt n taɛrabt, yella umgired meqqar di lbudget. Ad d-tafeḍ anida ma k-d-yeḥku Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, ma k-d-yini acḥal n lbudget i s-d-fkan i lfilm Taddart Yettwattun, d ayen yesseḍsayen s waṭas ay atmaten. Lukan mačči d ayen i d-yesqucceḍ sya u sya, tali lfilm-agi ur yettwaxdam ara. Wala d Macahu, wala d Ɛezdin Meddur. Acu kan Ɛezdin Meddur, fkan-as-d, Tnafdatik fkan-as-d deux budgets. Deg useggas n 92, fkan-as-d le budget pour la production, umbeɛd rran-as-d le budget ɣef le doublage. Di 98, mais mačči d ayen yellan d tadrimt s waṭas. Sina, alammi dagi, normalement, xedmeɣ-d alammi d wiha. Dagi, ad twalim, non, tuɣal-d ar deffir. Dagi ad twalim les films, non, tuɣal-d. Dagi. Wigad-agi d les films i mazal-iten rsen dinna di la FEDATIC, ttrajun i wakken ddula n Lezzayer ad sen-tefk tadrimt. Wigad ad twalim dagi, llan wid i d-xedmeɣ dagi, ttwaxedmen. Wigad-agi d les films i mazal ur sen-d-fkin ara tadrimt, ar tura mazal-iten ttrajun, d ayen ad d-twalim di tfelwit-agi. Dagi d les scénarios, les scénarios yettwarsen di la FEDATIC. Ad twaliḍ aṭas n les scénarios i yettrusun di la FEDATIC i wakken ad sen-d-fken tidrimin. Aṭas les boîtes production i yessersen les scénarios-nsen. Ayen yessewhamen deg wannect-a, akk les scénarios yettwayersen di la FEDATIC s teqbaylit, ar ass-a ur sen-d-fkin ara tadrimt. Mi ara twaliḍ anida les scénarios nniḍen yettwarsen, ama s tutlayt n taɛrabt, neɣ d iberraniyen i ixedmen coproduction s tmeslayt n trumit, sersen di la FEDATIC, fkan-asen-d lbudget-nsen, wigad yellan s teqbaylit ur sen-d-fkin ara, aṭas les scénarios yellan, ar ass-agi ur sen-d-fkin ara. Ad nuɣal s aḥric nniḍen, d asbucceɛ, neɣ d adellel, la publicité. Tamurt-in akkin n Lezzayer tesnulfa-d yiwet n l'agence i mu qqaren l'ARC. L'ARC-agi, d acu d axeddim-is? Axeddim-is ad tessufeɣ la culture ar berra, ar tmura tiberraniyin. Deg uḥric n ssinima, l'ARC-agi tesɛa le réseau-ines. Réseau-ines tesɛa, txeddem, tesɛa azal n 20 n tfaskiwin, 20 festivals internationaux. Les 20 festivals-agi xeddmen akk d l'ARC. Anida l'ARC tettceggiɛ isura, ay ilin di ssinima ffɣen-d, ad nettceggiɛ les tournées, neɣ ɣer les festivals internationaux, ladɣa le festival de Cannes. Festival de Cannes, l'ARC tesɛa dinna i mu qqaren le stand, le marché de Cannes, xaṭer le Festival de Cannes yesɛa Short Cannes, yesɛa le marché, les stands, anida ad d-asen akk les producteurs ad zzenzen la production-nsen. Yeɛjeb ya Rebbi, anida ad d-tafeḍ l'ARC-agi, 20 tfaskiwin i tesɛa, ayen yessewhamen, tettceggiɛ kan tisura tid yetteffɣen s taɛrabt. Wala d isura-agi i wen-d-nniɣ nekkini, setta isura-agi yettwaxedmen s teqbaylit, ur t-id-nufi wara tiwit n Cannes, tiwit n l'ARC, akken i tettawi akk isura nniḍen i wakken ad n-tesken i tmura. Ladɣa ama Taddart yettwattun, ama Adrar n Baya, ama d Macahu, ama d wigad i d-yeffɣen yakan. En 2017, ala sin isura i tiwi l'ARC. Tiwi-ten i wakken ad sen-texdem la publicité. Ila le court métrage n Berkat Mennad, Timinigt, axaṭer d nitni i t-id-yessufɣen, le ministère de la Culture i s-d-ifkan idrimen. Tessufeɣ-it, yerna acu tessufeɣ, ahat sin les festivals, neɣ yiwen festival, dɣa yeḥbes dinna. Akked usaru n Faḍma n Sumer, axaṭer d Mass Belqasem Ḥeǧǧaǧ, à chaque fois d netta i yekkaten i wakken asaru-agi ad yeffeɣ, yerna asaru-agi ur yesɛi wara, ur s-fkin ara aṭas la publicité i wakken ad yaweḍ ar aṭas n les festivals. Dɣa dagi i yella miḥyaf. Acku ma txedmeḍ le cinéma, ma yella ur tesɛiḍ ara tadrimt tameqqrant, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ le cinéma, ay atmaten. Parce que le cinéma, d l'investissement, yeḥwaǧ aṭas n tedrimt. Xaṭer le cinéma tesɛa aṭas n les métiers daxel. Aṭas ur neẓri wara belli i wakken ad txedmeḍ tasaru ass-a, le minimum, le minimum, ma ulac akk, s tedrimt n Lezzayer, 10 imelyaren. I wakken ad txedmeḍ un film s les normes-ines n ssinima, i wakken ad t-walin medden, ad k-inin wagi d ṣṣeḥ d ssinima. Xaṭer tadrimt-agi, anwa i tt-yettawin? Nesɛa les préparations, tella le tournage, la post-production, tella i mu qqaren la publicité, anida ad s-txedmeḍ i lfilm-nni-inek. Ma ulac tadrimt, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ le cinéma. Nekkini d annect-agi i t-ttwaliɣ, d annect-a i walaɣ deg wannar. Sina, ad kecmeɣ s afares n teqbaylit di tiliẓri. La production, xaṭer d annect-a i yellan s tuget deg wannar. Mačči d la production cinématographique i yellan di teqbaylit. Ur nesɛi wara aṭas la production. La production-nneɣ tameqqrant tella di tiliẓri. Ladɣa les téléfilms, les reportages, les courts-métrages, les feuilletons, les séries, les sitcoms, les sketchs, d annect-agi i yellan s waṭas deg wannar, d annect-agi i ttwalin medden, d ayen i qqaren medden, dɣa rran le cinéma d aḥric-nni. Yenwan d ssinima, netta mačči d annect-nni. Amek i tebda la production de la télévision s teqbaylit? Ɣas ma yella tella déjà di la Zéro, la télévision-nni n Lezzayer, deg useggas n settinat, tella les frères Ḥilmi, xedmen les sketchs, winnat. Mi deg useggas n 2009, yella-d usirem, anida i d-nnulfa tiliẓri-agi taqbaylit. Xaṭer di tazwara, ḥeḍreɣ nekkini asmi s-fkan, en 2009, akked le HCA, anida yella Yusef Merraḥi, di Tipaza, anida nexdem yiwen des ateliers, xedmen-iten le HCA di Tipaza, sur la production cinéma et TV. Dinna i yella s wudem unṣib, neḥḍer akk, nefreḥ imi ad teldi tiliẓri-agi s teqbaylit. Ala taqbaylit i yellan, d leqbayel i yellan dinna, ulac imaziɣen-agi nniḍen. Dɣa imir-nni yella-d usirem d ameqqran. La production TV tebḍa ɣef waṭas n yeḥricen s teqbaylit. Deg useggas n 2009 almi d 2013, afares s teqbaylit d win yebdan yettnerni deg wannar. Acku tiliẓri taqbaylit tettaɣ ayen xeddmen ayen xedment les boîtes production. Tettaɣ-it akk TV4, dɣa d annect-nni i d-yeslalen deg wannar yiwen uḥerrek yelha nezzeh. Anida tella la production, même arraw n wannar, wid yeɣran annect-a, ǧǧan axeddim nniḍen nsen s tutlayt nniḍen, ruḥen-d i wakken ad xedmen s teqbaylit, acku ufan-d yiwen umraḥ anida zemren ad xedmen yis, yerna ad tenz la production-nni, xaṭer lxedma ad txedmeḍ neɣ ad txedmeḍ, swa ad txedmeḍ s taɛrabt ad teččeḍ aɣrum, nufa-d belli tzemreḍ ad txedmeḍ s teqbaylit ad teččeḍ aɣrum. Ihi smenyafeɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ s teqbaylit i teqbaylit-iw, u ad ččeɣ yes aɣrum. D acu kan, adabu azzayri yessexdem tikerkas, yessexdem tiḥerci. Iwacu? Acku iwala deg wannar belli bdant ttnulfunt-d les boîtes production yesɛan azal. Ladɣa di Tizi Uzzu, iwala belli bdan warraw n wannar, wigad-nni yellan xeddmen swa di tiliẓri, l'ENTV, ama di Canal Algérie, neɣ di La Zéro, neɣ di A3, bdan ttdémissionnin, ttruḥun-d akk i wakken ad xedmen s teqbaylit. Iwala belli annect-nni ur yessefraḥ ara ɣur-s netta, axaṭer yeẓra belli yebda la production tettnerni, en plus iwala belli la majorité i ixedmen les boîtes de production, soit à Bouira, neɣ à Bgayet, neɣ à Tizi Ouzou, c'est des militants. Yerna d le privé i d-yefkan tadrimt-nsen i wakken ad xedmen annect-agi. Iwala belli yebda ad yetteffeɣ afus, même isental i yellan deg la production, bdan tteffɣen afus i udabu azzayri. Bdan nkeččem di tezdeg, nkeččem di ṣṣeḥ. Acu yexdem udabu azzayri? Di 2013 almi d 2018, yuɣal yesnulfa-d imi neqqar les quotas, les quotas. Snulfan-aɣ-d, umbeɛd suffɣen-d yiwet la loi, anda k-qqaren, di TV4, ak-qqaren belli tura ad tmired lkuṭa. Ay atmaten, mačči kan ala taqbaylit i yellan, tella tcawit, tella temẓabit, tella tcelḥit, tella tsennusit, tella tsennusit deg usennus di Tlemsan, neɣ di Timimun, tella tergit tamacaɣt. Qqaren, tura ad nuɣal ayen ara tawi teqbaylit, ara awint akk tigad-agi nniḍen. Mi ara nruḥ s annar, nettaf-d d nekkni kan i ixeddmen s teqbaylit, ulac anda nniḍen. Dɣa annect-a yegla-d s lexṣara meqqren i la production kabyle. Anida iger tikebbaniyin-agi, les boîtes de production, yerra-tent di ṭṭlaba. Amek i tent-yerra di ṭṭlaba? Yeǧǧa-tent alammi xedment s tedrimt-ines, nsent, en 2013, azal, cfiɣ tamasa di La Réunion i nexdem akk di la boîte M Image, ar Mass Mebarki, di Tizi Uzzu, les Terres Blancs, nejmeɛ-d akk les producteurs, aseggas-nni llant azal n 35 productions s teqbaylit. Di 35-agi, tzemreḍ ad d-tekkseḍ azal n 27 productions yesɛan tazal-nsent. Anida tiliẓri, l'ENTV, cfiɣ am ass-a, ma nekkini ttekkiɣ gar-asen, anida ad t-id-proposin ccɣel-agi, llant la production i ɣ-d-nnan, ur tent-nettawi wara nekkni. D acu, ma asent-txedmem le doublage s taɛrabt, ad tent-tawi A3. Lmeɛna-is, tzemreḍ ad txedmeḍ ayen txedmeḍ akka s taɛrabt, ad taɣ A3, mi ur d-yettɛeddi wara di TV4. Wagi, d lḥaǧa tamezwarut. Tis snat, anida uɣalen aṭas n les techniciens, akka am nekk, nufa-d iman-nneɣ neḥṣel. Anida tella les boîtes de production, nexdem yid-sent, ur zmirent ara ad ɣ-xellṣent. Est-ce que ad nruḥ ad nekcem akked les boîtes-agi en justice neɣ amek? Aṭas i ikecmen en justice akked les boîtes-agi, xaṭer ur sen-d-fkin ara tidrimin-nsen. Mais d acu? D l'ENTV-agi i ixedmen akka. Syinna, ad wen-d-sekneɣ kan, La production TV-agi, amek i yella tufaẓ la production? L'ENTV-agi, ma twalim, ad twalim deg useggas n, si 62 alma d 2008, la zéro. La production s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt s umata, 0,1%. Canal Algérie, kif kif. Timarni ulac TV4, ulac les boîtes privées ur xeddment ara s teqbaylit. Deg useggas 2009 almi d 2012. Ma tettwalim akkagi, le privé ixeddem 95%. L'ENTV, TV4 texdem 5%. Mi ara d-nuɣal si 2013 alamma d 2018, f la production, l'ENTV texdem 24%. Les chaînes privées nniḍen, ama Ccuruq, Dzayer TV, wala xedment 1%. Le privé, les boîtes de production daɣen, mazal-itent xedment 75%. Mi ara twalim, tuɣal kan, mi ara twalim 24% n l'ENTV, d acu-tt? Neɣ 5%, d tigad-agi timunqar, les productions exécutives. Lmeɛna-is, d tadrimt n l'ENTV i d-yettaken i wakken ad nexdem la production. Tesɛa une commission de lecture. La commission de lecture-agi, ad truḥeḍ, ad tesserseḍ kečč en tant que cinéaste, neɣ un scénariste, neɣ une boîte de production, tesɛa ta projet, ad tessers di l'ENTV, ad xedment la commission de lecture, i wakken ad ɣren projet-nni, ad fernen, u ad d-fken tadrimt. Tadrimt-agi d tadrimt meqqren, tettaweḍ alamma si 5 imelyaren, 1 melyar, alamma d 20 melyar, alamma 30 melyar. Ça dépend le projet-nni, amek yeǧhed, amek d acu-t. Dinna yella miḥyaf d ameqqran. Amek yella miḥyaf? Cfiɣ tamasa, nekkini, wagi d ttbut awen-d-fkeɣ, ad nruḥ ad nessers les scénarios-nni, neɣ une boîte de production ad tessers ascénario, ad k-inin le scénario-nni ilaq ad ɣ-t-id-tefkem s tutlayt n taɛrabt, اللغة الرسمية والوطنية. Ayɣer? Acku di la commission de lecture llan yimdanen ur yessinen ara ad mmeslayen taqbaylit, neɣ ur ttutlayen ara tamaziɣt, ur zmiren ara ad fehmen d acu le projet-nni i nessers. Wagi yella-d d aɛewwiq ameqqran, anida ilaq ad truḥeḍ, ad txedmeḍ, ad terreḍ akk ayen akken i txedmeḍ s teqbaylit, ad txedmeḍ s taɛrabt, yezmer ad as-iruḥ, ad as-truḥ le sens-nni-ines, yezmer la commission de lecture ur s-yetteɛǧab ara. Dɣa yella-d umennuɣ ɣef wannect-agi, umbeɛd kecmen-d kra tinaẓuren n Leqbayel ar daxel-nni, nuɣal s teqbaylit. Mi d acu tella tejɛalt dinna? Anida yella deg-s waṭas n miḥyaf, ur d-ttaken ara ta projet, mačči ur d-ttaken ara s tin zeɛma d wid ilaqen timura fken, ttaken s tejɛalt. Iɣeblan n ufares s teqbaylit, la production TV. Aɣbel amezwaru n la production s teqbaylit d ta, d TV4. Amek i d-yella wannect-a? Annect-a yella s les points. Gren aṭas n tkebbaniyin tiqbayliyin deg iɛewwiqen d ixeddamen-nsent, acku ulac tadrimt s wacu ara xellṣen ixeddamen-nsen. Xelqen-d tajɛalt, win ara imudden d netta ara d-iɛeddin. D čipa, d rrecwa. Tura, i wakken ad d-tɛeddiḍ di TV4, ilaq ad tmuddeḍ lčipa, tajɛalt, i wakken lpruji-inek ad d-iɛeddi. D ayen i yeǧǧan aṭas n tkebbaniyin, aṭas n warraw n wannar yugin annect-a, jebden-d ɣef iman-nsen. TV4 teldi tiwwura i wid yexḍan akk annar. D annect-a, annect-agi i yerran afares s teqbaylit, la production s teqbaylit, yekna uswir-ines, la qualité-ines tekna. Acku win yellan, menwala yellan, ad iruḥ, ad iddem takamescope, ad yexdem la production. win yellan ad yuɣal d aproducteur. La production, ilaq-as taɣuri, ay atmaten, ilaq-as leqraya, ilaq-as amdan, ilaq-as la gestion. Mačči d menwala ara ixedmen la production. Mačči d win d-yekkren kan, ad k-yini nekkini ad xedmeɣ la production. D ṣṣeḥ, yella yiwen ad yesɛu tadrimt, yezmer ad yessefti l'investissement, ad yinvesti di le domaine-agi, mais mačči d netta ara ixedmen la production. Yella un directeur de production, tella aṭas tmacint deffir, i wakken ad yili wannect-a. D acu ilaq ad ilin d wid yeɣran. Annect-a i texdem TV4, d acu d-tegla? Tesserwel akk arraw n wannar-nni i d-yusan i wakken ad xedmen s teqbaylit, dɣa jebden akk iman-nsen di ṭṭerf, ugin ad xedmen s teqbaylit, acku ur zmiren ara ad ččen aɣrum. Aɣbel wis sin deg la production, cinéma neɣ la télévision, d imawlan n tedrimt n Leqbayel. Imawlan-agi yesɛan tadrimt, wigad-agi nessen-ten yesɛan aṭas tadrimt, ttekkin deg useɣḍel n ssinima akked la production TV n teqbaylit. Amek i d-yella wannect-a? Ttmuddun tadrimt-nsen ɣer ufares n taɛrabt. Wigad akk i tessnem akka, kul wa s yisem-is, bla ma udreɣ-d ismawen-nsen, wigad akk yesɛan tadrimt, le sponsoring ur t-xeddmen ara i teqbaylit. Xeddmen-t i la production arabe. Iwacu? À chaque fois ma nruḥ ɣur-sen, ad sen-nini ad nruḥ ad sen-nawi les projets, les films, ad sen-nawi les projets de la production, akka, ad sen-nini ad ɣ-d-ɛawnen. D acu i ɣ-d-qqaren? D yiwen wawal i ɣ-d-qqaren. Qqaren-aɣ-d nekkni ur nezmir ara ad nsponsorizi la production s teqbaylit, acku ur nesɛi ara lfayda deg-s. Amek ur sɛin ara lfayda? Qqaren nekkni nesmenyaf ad nruḥ ad nsponsori, ad nefk tadrimt-nneɣ i la production s taɛrabt, acku tettɛeddi deg waṭas les télévisions, mačči deg yiwet kan. Aṭas n lɣaci i yettwalin la production-nni, ayen i nxeddem nekkni ad t-walin aṭas n yimdanen. Ma yella nefka tadrimt-nneɣ s taɛrabt, mačči s teqbaylit. Wagi d aɣbel ameqqran. Aɣbel wis sin, deg wigad-agi yesɛan tadrimt, tuget deg-sen mačči d imeɣnasen, mačči d les militants. Ma truḥeḍ ɣur-sen, ad sen-tessudreḍ tadrimt, mazal deg wallaɣ-nsen belli ma yella txedmeḍ s teqbaylit d tasertit. Tuget deg-sen qqaren-aɣ-d nekkni ur nezmir ara ad nexdem s teqbaylit, ad ɣ-truḥ tbagiṭ-nneɣ, neɣ ad ɣ-ruḥen les projets-nneɣ. Wagi ur ilaq ara ad t-neffer, ur netteffer ara annect-agi. Sponsor ulac s teqbaylit. Bac akken ad d-tawiḍ keččini yiwen ad k-d-yefk tadrimt ad txedmeḍ s teqbaylit, d awezɣi. Tikwal ad s-tettruḍ ur d-ittak ara. Ɣas akka llan iɣeblan deg la production kabyle, ɣas akka neqqar-d ulac iɣeblan, ayen yelhan, d acu-t ayen yelhan? Tuget n wid yellan deg wannar n ssinima ass-a, deg wannar, d iqbayliyen. Annect-a yessefraḥ. 85% d ilmeẓyen iqbayliyen akk. Annect-a d ayen yessefraḥen i le cinéma kabyle, i la production de télévision kabyle. Tuget deg-sen ɣran. Tuget deg-sen, ad ten-id-tafeḍ d wid i d-yeffɣen si l'ISMAS, l'Institut supérieur des arts du spectacle et l'audiovisuel, neɣ d wid d-yeffɣen si l'Institut CFPA, c'est un institut de la formation, l'institut de la formation professionnelle di Wlad Fayet, neɣ d wid d-yeffɣen si le Studio 21 di Tizi Wezzu. D ayen yessefraḥen mi ara twaliḍ akka d lɣaci yeɣran, d ssinima, akked la production d Leqbayel. Ayɣer i d-nniɣ annect-a? Parce que ma twalam belli le cinéma kabyle, le cinéma, teǧhed, tesɛa lsas iṣeḥḥan. Iwacu tesɛa lsas? Acku tigejda n le cinéma kabyle d wid yeɣran, mačči d wid ur neɣri wara. D Dda Ɛebderreḥman Bugerbuḥ, ma twalam le CV-ines, d win yeɣran annect-a. D Ɛezdin Meddu, d Ḥeǧǧaǧ, Racid Ben Ɛellak, Yazid Xuǧa, d Ɛli Muẓawi, d Ǧamal Dedduc, mačči d menwala, d wid yeɣran ssinima. D ayenni, mi ara d-naf tikwal le public, ad k-yini iwacu les films-nni iɛeddan, les films yesɛan la qualité, ugar, acku xaṭer d imawlan-is i t-ixedmen. Ma yella d asxentuc-agi d iferčimen-agi yettilin deg wannar, kkseɣ-asen les sandwichs agi yellan deg wannar, axaṭer d menwala, axaṭer d lɣaci ur nessin ara tannar-agi, ur zmiren ara ad xedmen. Ayɣer bnadem ilaq ad iɣer? Le cinéma teḥwaǧ tamusni. Mi ara twalim di lfilm Taddart yettwattun neɣ Adrar n Baya, neɣ Macahu, ahat Ǧamila tella di l'époque-nni, nekk mecṭuḥeɣ ur ssineɣ ara l'époque-nni. Seqsayeɣ tura akkagi, mi ara d-afeɣ wigad-nni ixedmen dinna, seqsayeɣ-ten, ad qqimeɣ yid-sen, ad neqqim ad nseqsay. Ay atmaten, di lawan-nni, Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ yexdem l'atelier. Yexdem i mu qqaren le coaching. Mačči d menwala i ixeddmen ccɣel-agi. Xaṭer le coaching, anwa i t-ixeddmen? La direction d'acteur, anwa i tt-ixeddmen? Xeddmen-tt win i s-izemren i ccɣel-agi. Ilaq ad yili yessen la mise en scène, yessen la direction d'acteur, yessen d acu lmeɛna-s la sémiologie, yessen akk annect-agi. D imawlan-is i izemren ad t-ixedmen. Le film, i wakken ad t-txedmeḍ, ɣas ad d-tawiḍ un acteur ur yeɣri wara, ahat teɛǧeb-ik lfačča-ines, xaṭer c'est une fačča cynique, yeɛǧeb-ik, ad d-tiniḍ belli wagi, le personnage-agi, tilaq-as wagi. Mais l'acteur-nni ilaq ad d-yaf tama-s win ara s-yessekren iberdan. D ayenni mi ara nwali tisura am wigad-nni, d isura ifazen s waṭas, ar tura ur ssawḍen ara kra i wakken ad d-xedmen isura am wigad-nni. Lmeɛna-is, la formation d nettat i d ṣṣeḥ di ssinima. Ɣas ad yili yiwen yesɛa le don, mais ilaq ad tili la formation. Acku mi ara d-nini asaru n ssinima, asaru n ssinima, mi ara d-nruḥ ad t-negzem, un film cinéma yesɛa déjà taɣuri-ines, l'idéologie. Yesɛa taɣuri di tsertit. Yesɛa la vision. Lfilm-nni mi ara twaliḍ, yesɛa une vision. Lmeɛna-is, le cinéaste-nni, timadit-ines, ad ak-d-tban di lfilm-nni. Lmeɛna-is, le cinéaste-nni déjà ad yili, yezmer même ad yili yesɛa une formation politique. Ad ak-d-tban deg usaru-nni-ines. Annect-a mačči d menwala ad t-ixedmen.